Con esta guía puedo realizar tableros rebajados de una forma muy sencilla y segura. Comúnmente, cuando quieres realizar un tablero rebajado o un corte en un ángulo que supera los 45 grados de la mayoría de sierras de mesa, lo que se hace es ocupar la valla como soporte y ahí pasar el material. Sin embargo, yo le veo varios inconvenientes a trabajar así. El primero es que normalmente las vallas o guías no son tan altas. Eso significa que no tienes suficiente punto de apoyo. Aparte de eso, debes de estar ejerciendo una presión constante con tus manos, ya que el disco ejerce fuerza hacia ti. Así es que basta tan solo un pequeño descuido para, aparte de obtener un mal corte, posiblemente sufrir un accidente. Ahora bien, no digo que no se pueda hacer un buen trabajo ocupando sola la valla. Hay muchas personas